Whoever would like to daven mincha, we're going to daven mincha right here underneath the tent. If you can join us right here for mincha, if you'd like. If not, you can stay. You can do what you were doing. No problem. Yeah. All right. So, Rob, can they hear me? Yeah. All right. So we encourage everyone to come forward and join in with us on the mincha prayer for weekdays. Please grab one of those blue sidurim from the back of the tent. I would say adults, why don't you come in the shade here under the tent and let the kids enjoy some arts and crafts there with our staff. And let me find a page. We turn to page 658, 658 in your Sidurim. 658. עד שיושב ביתך ודיעללו חסלה, שם שככה לא השם שלו. תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודש עולם ועד ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה יתגדל ויתקדש שמי רבה ועלמא דברי חירותי ונכבד כדי בחייכון ובמקום אחד כל בית ישראל בגל ובזמן קריב יאמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם ולמי עלמיה יתבדח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי קודש הבריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמא ויאמרו אמן. We all rise and join together in the Amidah on top page 664. We also welcome all those who are at home, and I hope you have prayer books so you can join in with us in the prayer. So again, 664, we join in together. כי שם אדוני יקרא הב גודל אלוהינו אדוני סברי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיים את אימת הרב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומדומה לך. מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן נטע לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים. page 666. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבוד עולמתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי אקצל לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך כל נצח נצח קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לנו שלום ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue silently.
שלום רב על היסנטוס. If you haven't completed your Adimida just yet, please continue to do so. We continue on page 686 with full Reader's Kaddish. יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמא דברי חירותי וימלכו מלכותי וחייכון ובמקום אחד כל בית ישראל בגלו בזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם ולמי עולמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו אלא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונגמתה דמירה בעלמא ואמרו אמן תתקבל צלות חונות כל ישראל כל עמנו ושמיא ואמרו אמן Eshelam Rabba min shema v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imrom avu yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. We all rise. Aleinu leshabeach la'adon hakol לתת גדולה ליוצר בראשית שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה שלא שם חלקנו כהם וגוררנו ככל המונם ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שבונות השמיים ויוסד ארץ מושב יקרו בשמיים ממעל ושכינת וזו בגופי מרומים ואדונו נאור. על כן נקווה לך אדוני אלוהינו. כי המלכות שלך מיד תמלוק בכבוד, ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר. והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד. ושמו אחד. Mourner's Kaddish, page 692. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברי חירותי וימליך מלכותי, וחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה לאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום ועל כל ישראל ואמרו אמן. That concludes the mincha, so you could be seated.
I would like to encourage everyone, children, adults, to come closer to the tent or tents. Please keep your distance one from each other, so in a socially distant way, so you can enjoy the music. And I encourage you to dance and put your hands together. Let's start with a really nice and upbeat song. And it's so nice to see you guys in person. I see you every Friday night, like tiny little screens on the Zoom chat, and it's just so. Okay. We don't have a huge crowd, but this is bigger than we had in such a long time. The biggest we had in a very, very long time. So here we go. Let's do some music. Your volume is cut out. Your volume. You can stand up and you can check. Can you hear me? Reuben Greiner on keyboard, flute, electric guitar, and whatever instruments. Victor Khomenko, Daniel Kovari, Yitzhak Kargan, Rosh Navi, Ve'ulami, Ve'ot Yeshaseimi, Ve'rosh Navi, Ve'ulami, Ve'ot Yeshaseimi, Ve'tasovek, Ve'zochani, She'eshava B'nei Amir, Etorikda, Levenim Mevat, Ve'im Tzorchem Kemo Bavat, Ve'orikda, Levenim Mevat, Ve'im Tzorchem Kemo Bavat. Devosh Navi Ve'olami Ve'ot Yeshaseimi, Devosh Navi Ve'olami Ve'ot Yeshaseimi, Netasovek B'tochani, She'en Shabbat B'nei Ami, Devorikda Levenim Mevat, Ve'im Tzorchem Kemo Bavat, Devorikda Levenim Mevat, Ve'im Tzorchem Kemo Bavat. Woo. All right, let me introduce the band again. That wasn't fair to you guys. In the middle of a solo to introduce the musician. No. Reuben Greiner on keyboards. Give him a big round of applause. Victor Khomenko, bass guitar. Daniel Kovari on drums. And Yitzhak Kargaman on acoustic guitar. So this is your we started up as a Beth Tikvah trio, and we went like that for about a year and a little bit, and then for whatever reason we got in touch with Victor,
And Victor said, oh, I would love to come. And then he came out for a program and said, oh, I would like to continue. So that's it. Now we're a Beth Tikvah quartet. What are we, rock quartet? Maybe. We'll see. You guys decide. Also, many, many, many thanks, millions of thanks to Rob Ball, who's sitting right here, allowing us to for our people to watch us at home on Zoom and YouTube as well, for you here to hear us. Thank you, Rob, for this, what is it, 16 months or so of fun. Thank you. All right, let's move on. Let's open our Siddurim to page 18, and let's do another upbeat Shalom Aleichem. Upbeat, we love upbeat, yes? We had enough slow and boring, now we want upbeat so we can dance and we can feel that we're back at the shul, which is amazing. Let's do this again. Sing along. Shalom Aleichem, Malachei Yasharet, Malachei Elyon. Melech mi melech, Malachei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Shalom Malachei Yashalom, Malachei Elyon. Melech mi melech, Malachei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi melech, Malachei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon. Mi melech, Malachei Amlachim, Akadosh Baruch Hu. Another round of this, come on. Here we go, na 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 na. Wanna hear you more. Na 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 na. That was Shalom Aleichem. You feel energized? You feel like you're ready to pray? All right, me too. So let's turn to page 20, Yedid Nefesh. Now this is a little bit more mellow. Now let's look a little deeper in our souls. Yedid Nefesh. Yedid Nefesh. משוחד לך אל רצונך ירוצב לך כמו היה. So nice to hear you. ישתחווה אל מול הדרך ורב לו ידיד should sing along.
sana ve altit alam alena ufros habibi alai etzuka shelo mecha Sing along, everyone. Na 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 na. Na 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 even louder. I can't tell you how much I miss your voices. Oh, it's such a mechaya to hear you sing. Oh. Okay, I'm not going home tonight, and we're just gonna stay here and sing and daven and whatever. Wow, wow, wow. So nice, so nice. All right, let's do something different, yeah? I mean, those who join us every weekend, most of you do, you're used to our Lechunarana, the blues one, yeah? But you never heard it in person, yeah? So let's do some blues. Everybody likes blues? Blues it is. Here we go. Hit it. Lechunarana Adonai Nadia Letzu Bishelu. Sing along. Lechunarana Adonai Nadia Letzu Bishelu. Lekadma Pana Betoda Bizmilot Narialo. Lekadma Pana Betoda Bizmilot Narialo. Let's go from the beginning. Let's do this again. Okay, ready? Here we go. Lechunarana Adonai Nadia Letzu Bishelu. Lechunarana Adonai Nadia Letzu Bishelu. Lekadma Pana Betoda Bizmilot Narialo. Lekadma Pana Betoda Bizmilot Narialo. Ruben Greiner on piano. Show them what you can do, Ruben. Come on.
כי אל גדול אדוני אלוהינו על כל אלוהים כי אל גדול אדוני כי אל גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני כי אל גדול על כל אלוהים כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים לכו נרננה לאדוני Joshua, I can hear you נביאה לצורישנו לכו נרננה Put your hands together Come on, that's it נביאה לצורישנו לקדמה פנה בתודה בזמירות נביאנו לקדמה פנה בתודה בזמירות נביאנו Almost done, one more round לקדמה פנה בתודה בזמירות נביאנו לקדמה פנה בתודה בזמירות נביאנו אשר בידו מחקרי ארץ We're on the fourth line on page 22 ותועפות הרים לו אשר לא הים והוא עשה ויבשת ידיו יצרו בואו נשתחווה נברכה לפני אדוני עושני כי הוא אלוהינו ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו היום אם בקולו תשמעו אל תקשו לבבכם כי מריבתי ומסע במדבר אשר ניסוני אבותיכם בכונוני גם ראו פעולי 40 שנה כובדו רבע ומרם טועי לבבם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי אם יבואו אל מנוחתי Continue on page 24 the beautiful tune of Rav Shlomo Carlebach to the words of David HaMelech, Psalm 96. All of our youth, we're having a dance contest right now up front over here. Sing, dance over here up front. All right, I'm gonna sing and dance too, and everyone else is welcome to sing and dance here under the tent, or not in the band, but under the tent, or at home. Rob, even you can dance if you wish. Okay, here we go. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, ספרו יום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומעולה מאוד תודה על כל האלוהים די כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים מסעות ואדם לפניו עוז ותפארת במקדשו הבו לאדוני משפחות עמים הבו לאדוני כבוד ועוז
כבוד לאדוני, כבוד שמו, שאו מנחה, וכל לחצותיו, הידי השתחוו לאדוני, בהדרת קודש, חילו מפניו, כל הארץ זמרו בגויים, אדוני מלך, אף תקום תבל בתימות, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ידם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר אז ירננו כל הצייר לפני אדוני, כי בא לשפוט, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בצדק וימים באמונתו, נאי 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 Sing along. Faster. Reuven. Okay. Page 26 in your books. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabbi manan v'arafel sevivav tzedek u'mishpat mechon kis'o. Esh lefanav telech u'telahet saviv tzarav heriu bargim. מאוד נעלית על כל אלוהים, אוהבי אדוני שנודה, שומר נפשות חסידיו, מיד רשעים יצילם. All right, let's do some rock. Or Zarua. Jeff Clapman, am I right? Clapman, yeah? Yeah, Jeff Clapman, of course. Here we go, Or Zarua, sing along. Reuven, do you have a solo guitar, something? Wow, he got a guitar. Good. Here we go. 1, 2, 3, go! O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. ולשלב שמחה. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. ולשלב שמחה. ניי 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 From the beginning, everyone. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. O Zarua, לצדיק, ולשלב שמחה. ולשלב שמחה. O
זרוע לצדיק כולי של לב שמחה, כולי של לב שמחה. נאי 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 Page 28. מזמור שיר לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודש הודיע לאדוני ישועתו לעיני הגויים גילת צדקתו. זכר חזונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורנו וזמר וזמרו לאדוני בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני. יהי רמה ים ומלוא, תבל ויושבי, והנהרות ימחאו כף יחד הרים ירננו. לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים במישרים. Psalm 99, page 30. אדוני מלך ירגזו עמים. רוממו אדוני אלוהינו, ישלחו לאדום רגליו קדוש ומשה ואהרון וחניו ושמואל בקוראי שמו קוראים אל אדוני, והוא יענם בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו אלוהיו בחוק נתן למו. אדוני אלוהינו נתן איתם אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. Here we go with a little Hasidic hora in just in a moment. רוממו אדוני אלוהינו וישלחו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוהינו, השם אלוהינו רוממו. רוממו השם רוממו, sing along, that's why I'm singing so soft. רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוהינו, השם אלוהינו רוממו. וישתחוו להר קודשו, וישתחוו להר קודשו, וישתחוו להר קודשו. רוממו השם רוממו, השם אלוקינו רוממו. Just so you know, we can do this faster. רוממו השם רוממו, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. Everyone sing along. רוממו השם רוממו, יוי יוי יוי, רוממו השם רוממו, רוממו השם אלוקינו, השם אלוקינו רוממו. וישתחוו, וישתחוו להר קודשו, וישתחוו להר קודשו, וישתחוו להר קודשו, וישתחוו אל הר קודשו, השם אלוקינו רוממו. That was רוממו. Turn to our next page. Mizmor LeDavid. We're ready to embark in this. Are you ready? On a cruise on the Mediterranean around Tangier. Mizmor LeDavid. Avul Adonai ben Eli,
Kavod va'oz hayay Dumbek Kavul Adonai Komo ishtachavu l'Adonai Dumbek Dumbek Kol Adonai Alamayim El Kavod dirim Adonai Almayim Kol Adonai Be'adav Kol Adonai Shover Arazim Haishamen Adonai Yetachei Avanon Vayapidem Kemo Egel Levanon Besirion Bevemim Dai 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 Kol Adonai Chotzev Lahavotzesh Kol Adonai Yachil Midbar Yachil Adonai Midebar Kadesh Kol Adonai Echolel Ayalot Vayecheson Adonai Lama bul yashava yeshev Adonai melech leolam Adonai yod ve'amol yiten Adonai yefatech et amod v'shalom Dai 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 That takes us to Lechadodi, page 36 in your books. But let's stay in the same kind of a dumbek, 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 right? Here we go. Lechadodi, Likrakala, B'nei Shabbat, Lekapela. Everyone. Lechadodi. All right, we need a little more from you guys, okay? We want everyone to sing. Steve and Doris, I really need to hear you guys. And who else? Everyone else, okay? Ready to start? Here we go. Lechadodi, everyone. Lechadodi, Likrakala, B'nei Shabbat, Lekapela. Again. Lechadodi, Likrakala, B'nei Shabbat, Lekapela. Shamor v'zachor b'diborecha, Ishmiyanu el ha'miyuchad Adonai echad. Shemo echad l'shur v'tipreret. Again.
לקראת שבת, לקראת שבת, לכל ונרחקים מקור הברכה בראש מקדם, נשוכה סוף מעשה, במחשבה תחילה, everyone, אדוני, לקראת קלה, בני שבת לקבלה, לאדוני. That's it, big dog! Woo! בני שבת לקבלה, מקדש מלכים מלוכה, ומצאים מתוכה לחרב לך שבט במקבלה, לא יחמול עלייך ממלה, היי, אדוני, לקראת קלה, בני שבת לקפלה, אדוני, לקראת קלה, בני שבת לקפלה, ייתן הארי מעפר מלבשי בגדי דיבתך מעל יד ונישאי ותנגי כדבר נפשי גאלה אדוני לקראת קלה בני שבת לקבלה אדוני לקראת קלה בני שבת לקבלה איתו Beth Tikvah hopek Umi Dafer kevokat Alay Kuklale Adoni Tikrakah Hi Matan, sing with me Shabbat Lekabela Lech Adoni Tikrakah לקראת קלה, בני שבת לקבלה, לחדותי, לקראת קלה, בני שבת לקבלה. זאת תבושי ולא תתחמי, מה תשתוכחי ומה תהבי, בך יחסו אני יעדי ונבנתה עיר הגילה everyone לחדותי לקראת קלה בני שבת לקבלה get the bongas out לחדותי לקראת קלה בני שבת לקבלה והיו למשיסה שוסאי ורחקו כל מבלעי יחסיס עלייך אלוהי לך דודי לקראת קלה לקבלה לקראת קלה שבת לקבלה ימין ושמאל תפרוסי ואת אדוני תעריצי על יד איש בן פרצים ונשמחה ונגילה לחדותי לקראת קלה בני שבת לקבלה לחדותי לקראת קלה בני שבת לקבלה אוי בשלום עטרת בעלה
גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני העם סגולה, רואי חלם, רואי חלם. Are you ready for another round of Caribbean cruise? Rabbi Grover, can you harmonize with me? לך דודי, לקראת קלה, בין שבת לקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בין שבת לקבלה. Let's not let it go. Once more. לך דודי, לקראת קלה, בין שבת לקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בין שבת לקבלה. Ruben Greiner on piano, Victor Khomenko, bass guitar, Daniel Kovari on drums, Yitzhak Argaman, acoustic guitar. Rob Ball, thank you so much. Thank you, Danny. Thank you, everyone who was involved in this. And now, Rabbi Louis Sachs has something to say. Also, Chazan Tibor Kavari. Woo! All right, we're going to do something a little bit different than a Devar tour. We're going to invite all of the kids that are still with us to come up front if they want to, because we have a story with a message for them that'll also, I think, be good for all of our adults with us. So we're going to ask all of the kids to come up here, and I'm going to talk a little bit more to the side towards where our youth are, the Ute. The Ute. Not to discriminate against any of our other congregants. All right. Shabbat Shalom, everybody. It is so good to see everybody here, to have our community from our older to our younger members. It is so wonderful. And I know it's been a really, really, really long year and a really, really, really difficult year. And I've felt that way too. So I want to tell you guys a story that I think has a great lesson for all of us when we're having a tough time. Because I don't know about you, right? But this year's been very, very tough, right? It's been very, very difficult. And I've missed my Beth Tikvah friends and family and young families so, so, so much. So there's a story about King Solomon. King Solomon was king a long, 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 long time ago in Israel. And he had everything a king could possibly want. He had all of the horses one could imagine, all of the gold, all of the jewels. He had a beautiful palace. He had servants. He had friends. He had everything you could possibly want. But one day the king asked his servant to get him something that he didn't have. He said to his servant, "Can you find me a magic ring that I've heard about in legends? A magic ring that will make the person who has it happy even when they're sad." How cool is that, right? Has anyone ever had a time in their life where they're a little bit sad and they wish they had a magic ring that could make them happy? Raise your hand. Raise your hand if you've ever been sad like that. I've seen some of our adults with us have that. Right? What a cool, cool, cool thing. So he went to find this magic ring, and the servant looked everywhere. He started in the streets right outside of the palace, right around Jerusalem. And he asked all of the shop owners, all of the merchants, everyone he could find, "Have you ever heard of such a thing?" And they all said, "I don't know where someone can find that. I don't know where it is. I don't have one." So he went further and further and further, and he traveled to the furthest parts of Israel. And he even traveled outside of Israel, searching in Egypt, searching in all the neighboring countries, trying to find this magic ring that could make you happy even when you were sad. But he couldn't find it.
He couldn't find it no matter where he went, and he was sad himself as he came back to tell the king that he failed him, that he couldn't find the magic ring that makes you happy even when you're sad. But finally, as he was coming back closer and closer and closer, and he was dreading the days and the hours and the minutes till he told the king he couldn't find the ring, as he was getting into Jerusalem and walking up the streets, a young boy saw him and said, "Why do you look so sad?" And he said, "I failed King Solomon. He wanted me to find a ring that could make him happy even when he's sad, and I can't find it anywhere." So the boy said, "You know what? My grandfather told me about something like this. Let me go ask him." And his grandfather owned a small jewelry shop, and he told his grandfather what the guy was looking for, and the grandfather said, "You know what? I can make it for you." And the man thought, "What? He's going to make me a magic ring that can make you happy even when you're sad? This guy's crazy." But he'd given up hope. He decided to try it. So the grandfather went in the back and he wrote 3 Hebrew letters he engraved on a ring. Oh, that's great. So we have someone found Yud. What else do we have? Zion. What else? And Gimel. Amazing. Amazing. But we're going to read Hebrew from what direction? We're going to go right to left. So it's Gimel, Zion, and Yud. The man wrote on it. And the servant said, "Wow, that is perfect." And he brought it back to King Solomon, who was amazed. He looked at the ring and he said, "That's exactly what I need." Because you know what that stood for? It stood for a phrase, Gam ze ya'avor. This too shall pass. And it was a reminder to the king that no matter what happened in his life, even when he was sad, even if he had to stay indoors and couldn't go and see his friends and his family because of a pandemic, even if he couldn't go and do the things that he wanted, even if he was afraid that it was going to rain and that he wasn't going to get his awesome, fun Shabbat outside in a tent, the message was, this too shall pass. And that's what we have to do as Jews, is always have faith and hope, and remember that even when we're sad, even when we're having a bad day, tomorrow's going to be a new day. Even when we can't see our friends, our family, and our community, someday in the future, we're going to get to come back together like this, and it's going to be so much sweeter, so much more fun, so much more special, right? Because we had to wait. And it's going to make the day so much nicer. And I have to say, I'm sure there's so many people here that feel the same way. And to everybody at home, we hope that you will join us for one of these Shabbatot outdoors, because this is, I think, one of the nicest Shabbatot I've ever had in my life. And Shabbat hasn't even started yet. And it's just this message I want us all to remember. Gam ze yavor. This too shall pass. Shabbat shalom. Rabbi Louis Sachs, thank you so much. Very inspiring story for young and not so young anymore. We all benefit from these words. Absolutely. One more song. You guys can take one more song, and then we're just going to do davening. We're going to daven Mariv for Shabbat, and we go home, yeah? No dinner tonight. You know that. Okay, just as you know. All right, good. The song is called Chazak, and Chazak means to be strong, and fits right beautifully together with the message we got from Rabbi Sachs. We got to stay strong. We can sense that this is coming to an end very, very soon. But don't let it go. Stay strong. Chazak by Avram Fried. 1, 2, 3, go! איש את רעהו יעזור לאחיו יאמר חזק. איש את רעהו יעזור לאחיו יאמר חזק. היי נה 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 נשיר ביחד, היי נה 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 חזק.
היי נשיר ביחד, היי חזק, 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 ונתחזק חזק, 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 ונתחזק חזק, חזק, עד בידו אלוהי חזק, עד בידו אלוהי חזק, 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 ונתחזק חזק, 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 ונתחזק חזק, חזק, עד בידו אלוהי חזק, עד בידו אלוהי חזק. Woo! Thank you for our wonderful, wonderful musicians, not just tonight, but every Shabbat for the last 16 months. And I hope we can continue this for a long time, to have this really lovely service that now people at home can enjoy, people here can enjoy. And I think we're going to go into Ma'ariv. We're going to ask a volunteer to lead that service. Maybe Cecil. Cecil, are you here? Would you like to lead services for Ma'ariv? You forget. Would you like to give it a try? You like to live dangerously? All right. We're going to ask the musicians to now turn off their instruments, and if they need to unplug, to do it now. And once we begin with Baruch Hu, then those who are davening and intend to take on Shabbat, they can take on Shabbat.